levanta, mira que ya amaneció. Ya los pajarillos cantan, la luna ya se metió. Que le sople, que le sople, que le sople. Vámonos, bravo, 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 bravo. Que lo parta, que lo parta, Que le muera, que le muera. Normal. Siéntate. No, que lo pata. Bueno, queda. 3. Ya. Ya. Pártele ese cacho al Sandy, que lo parta. Que lo parta. No. ¿Sabes qué? Con esa me sale. Bravo. ¿Si no se partía? Sí, ¿por qué? Porque papá no, porque ya lo Pártelo, Leslie, pártelo. ¿Rompe la bolsa? Pues yo le voy a Cruz Azul. ¡A la bestia! Si traigo $1,000,000. Este para allá. Te los cambio. No. Ese para allá. La de la América. ¿Te gustó tu regalo, sí o no? Échalo, ¿sabes? No, yo no lo voy Se te va a perder todo. Échalo aquí, güey. Yo tengo otra de Goku. No le haces, échalo aquí. ¿Este de quién es? ¿No dice? De tus abuelos. Ah, de mis abuelos, de Gaby y mi abuelo. Pues la cartera para mi abuela. Rómpela, hombre. Échale aquí, güey. Échale aquí, güey. Ahí se le queman las manos nomás de agarrarla. Pues sí, yo ya tengo una cartera. ¿Qué es eso? Voltealo. ¿Colores? ¡Oh! Mira. ¿Qué es eso? ¿Qué es, güey? Va a quitar. Ropa. Es una playera de Sony, ¿cómo cuánto de Sony? La chida. Sony. Ya, ni te queda, güey, dame. Un short. Se me hace que me queda a mí. Y un short. Y le queda. Y un short de Sony. ¿Qué pasó? ¿Qué? Esa es mía. Se me hace que se te va a perder esa. Pero no lo tiene. No, Cristian tiene esa maña. ¿De qué? De dejar todo. Mi papá también. No, yo no, Gaby es la que envuelve, yo no. Esa vez fui yo, sorry. Esa vez fui yo. Sorry. No más. ¿Si es de agua? El grúa Siguiente. es de agua por fin. Pero Va a dar una vuelta para que eches ahí no, mira, todo. porque no tiene nada grande. Sí, como no, güey. Ah, sí. Pero ¿cómo se recarga? O sea, la colita se la llave, güey. Está el azul, ahí le metes el agua. A ver. Este es de mi A ver, la que ves. papá.
chicos. ¿No sabías? A ver, Mídetelos. Ah, no le quedan. Que se los pongan. No le quedan. Parece que me quedan a mí. También se van a perder. Esta vez te van a perder. Si no, pues a cambiar. Sí, estábamos y los cambiamos, pero por cerveza, güey. Ya tenemos. adiós 12. Son unos Predator. No la vas a pisar, mi Santi, no lo vas a pisar. Porque luego, si no te quedan, ya no vale porque ya lo pisaste. No, sí. ¿Se quedan bien? Un pedazo. ¿Y qué? Sí. No, no te quedan. No, sí, también. Sí te quedan, pero grandes, güey. ¿Qué más? ¿Qué más? ¡Ah, un balón! Ya tienes como 7 balones, no manches. ¿Tienen colección? Claro. De Nike. Nike. ¿Me has pedido? Casimiro, Casimiro. Necesita cerveza, tío. Ese es para el torneo, ¿no? Es para el torneo. Patriota, Nunca. Pero me lo vas a prestar porque ya empezaron el torneo. Ay, ay, ay. Ah, patriota. Es para el torneo, es para el torneo, es para el torneo. ¿Quieres romper? Ah, te creas, no, yo me voy a llevar el del mundial. Ah, pues está más chido. No, es que ese es 4. ¡Ay, no! ¡Ese es mío! Si quieres, llévate ese. El del mundial no hay, déjalo. Chinga. Él se va a llevar el que quiera, güey. A ver, balón, Santi. Mira, ni sabe usar el balón el güey.